RVA a za ngai Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni sim lungdamna Lai Siangtho pen Luka a lian 1 a neu 46 pan 56 ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah Tonu Maria in ah Kha Siangtho tawh a kidim khit ciangin Pasian a phatna thu i thei hi. Tua Pasian a phatna sungah Pasian in kei bangzah tan hong hehpih hiam, kei bangzah tan hong it hiam ci aman phat in ah lungdam, Pasian tungah lungdamna pulak a, tua a pulak khit ciangin a tawpna bang ci hiam? Tua kipan mi a khang a khangin khang khempeuh in ah kei thupha ngahnu hong ci ding hi ci hi. Tua na ci ngam hi. Bang hangin Tonu Maria in hih bangin ci ngam hiam? I et ciangin ah amah pen Topa Jesu i a nu hi. Topa Jesu pen Pasian ahih manin Pasian i a nu hi. Tua ahih manin ah Pasian in ah a tapa Topa Jesu pen siangtho mahmah ahih manin amah a pai nadingin ah amah om nading Tonu Maria pen a masa in ah na teel masa a, na siangthosak hi. Tua ahih manin Lai Siangtho sungah et ciangin Tonu Maria zong pen teeltuam Tonu aw na kici hi. Tua khit teh bangzah tan amah vanglian hiam cih pen amah in ah tuni in ah a khang a khangin mi khempeuh in kei thupha ngahnu hong ci ding a cih mah bangin ah ama i a pian ma a cih ma limlimin Lai Siangtho sungah na kigelh masa hi. Piancil a lian 3 a neu 15na sungah bang mu hi hiam? Numei suan le gulpi suan ci-in ah Pasian in ah kamsangte tungah na genkhol hi. Tua numei suante in ah gulpi suan zo ding, gulpi suante in ah numei suante pen langpan ding ci-in ah kigenkhol a, tua numei i cih pen Tonu Maria ahihna thu koi pan kilang hiam? Kanaan mopawi ah Topa Jesu numei aw ci-in ah, nu aw ci lo in ah numei aw a cih panin ah tua Piancil sungah numei a cih kammal pen Topa Jesu in ah Kanaan mopawi ah numei aw a cih ciang hong kilang hi. Tua ahih manin gulpi a zo numei pen Tonu Maria ahihna thu mi khempeuh tungah hong meihset hi. Topa Jesu in a nu Tonu Maria pen Piancil Lai Siangtho sungah gulpi a zo numei, numei suan le gulpi suan ci-in ah tua numei suan pen kei hi ing ci-in ah Topa Jesu in mipi lakah a lahna ahi hi. Tua numei cih pen Tonu Maria ahi hi. Tua ahih manin ah hih zahta in ah Pasian nu ahihna Piancil sung pan kipanin ah kigenkhol a, tua khit ciangin ah vantungmi Gabriel in a nohsetna tua panin ah thei a, Lai Siangtho sung mahmah zong Luka Lai Siangtho sungah Kha Siangtho tawh kidim nu na ci hi. Tua ahih manin ah hih zahta a a minthang khat, Pasian maipha a ngah nungak siangtho khat in ah bang hang ci ngam lo ding hiam? Tua kipan mi a khangkhang in kei thupha ngahnu hong ci ding hi ci hi. Tonu Maria sangin ah thupha a ngah zaw leitungah kuamah om lo hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Topa Jesu i a pian nadingin ah Pasian i a teelkhiat a nu Tonu Maria pen thupha ngahnu ci-in ah eite in ah i thei hi. Tua ahih manin tuni in ah i phawk dingin ah bang ci hiam? Tonu Maria in mi a khangkhang in khang khempeuh in thupha ngahnu ci ding hi ci. Tua khang sungah na kihel leh Tonu Maria pen thupha ngahnu a ci thei ding. Tua Tonu Maria thupha ngahnu a ci thei lote khempeuh pen gulpi suan zaw hi ding hi. Bang hang hiam? Lai Siangtho sungah numei suan le gulpi suan bek om hi. Tua khit ciangin ah tuni in ah Tonu Maria in Kha Siangtho tawh a kidim ciangin Pasian na phat hi. Tua Kha Siangtho tawh a kidim Tonu Maria in Pasian a phat khit teh a sanggamnu Elizabeth kiang hawh ciangin zong ama hopihna aw a za Elizabeth pen lungdam hi. Tua ahih manin a sunga a pai nau John, tua pa zong nuam in ah na diang hi, a gil sung panin ah na diang hi. Tua ahih leh Tonu Maria i aw a zate bangzah tan ah Kha Siangtho tawh kidim hiam? Tonu Maria pen Kha Siangtho tawh kidim ahih manin ama aw a za Elizabeth zong Kha Siangtho tawh kidim pah hi. Amah tawh kizomte zong Kha Siangtho tawh kidim a, Kha Siangtho tawh kidim ahih manin Elizabeth in zong Tonu Maria na phat thei pah hi. Tua ahih manin ah tuni in ah hih Lai Siangtho tungtawnin i et dingin ah Kha Siangtho tawh a kidimte in Tonu Maria phat thei hi cih nambat khat ah i phawk ding kisam hi. A nihna ah Kha Siangtho tawh a kidimte khat le khat kizahtak a Pasian phat hi cih phawk ding hi. Tua khit ciangah Kha Siangtho tawh a kidimte pen numei suan, tua ahi lote pen gulpi suan cinah hih nam thum pen tuni Lai Siangtho tungtawn inah i tel dinginah kong deih hi. Tua ahih manin tunin eite inah Tonu Maria pen Pasian i a teel Tonu Maria hi. Topa Jesu i a nu ahih maninah Pasian nu zong ahi hi. Topa Jesu pen Pasian lah hi, mihing lah hi ahih manin Pasian i nu le mihing i nu zong na hi hi. Tua ahih maninah amah pen Pasian inah gupkhiatna leitung piak nadinginah Topa Jesu a pian nadinginah na teel ahih manin leitungah thupha khempeuh lak pan a lian pen a sang masa nu na hi a, amah zah inah ama nungsangah zong tua banginah thupha a sang kuamah om lo hi. Tua ahih maninah Tonu Maria pen gupkhiatna, kipatkhiat nadinginah lam a laknu zong na hi hi. Tua ahih maninah amah inah mi khempeuhte a dinginah mi khempeuh inah a tapa Topa Jesu i thu a man theih nadingin zong thu a ngetsaknu ahi hi. Tua ahih maninah eite khat ciat inah i phawk dinginah tuninah Tonu Maria inah Pasian nu hi a, Kha Siangtho tawh kidim nu hi in, mi khempeuh a ding thu ngetsak cih cianginah Pa Pasian inah amah tungah a piak thupha lian mahmah a, tua zah a thupha lian a ngah kuamah om ngei lo. Tua bek tham loin Topa Jesu mahmah in zong amah a nu zong si hi. Ahi zonginah leitung hun a bei cianginah Tonu Maria pen a leitung hun a bei cianginah a pumpi le kha tawh vantungah kilato hi. Tua ahih maninah Topa Jesu inah amah it penpen, amah zong si inah a thawhkik khit cianginah a nu pen vantungah ama taklamah na koih hi. Tua ahih maninah Tonu Maria pen a si hi nawn loin a nungta ahi hi. Tonu Maria bek hi loin mi siangtho khempeuh zong a nungta ahi hi. Tua ahih maninah Lai Siangtho sungah i et cianginah pumpi a si bek pen sihna kici lo a, kha a site pen sihna kici hi. Tua ahih manin Topa Jesu inah kei hong um mite a si zongin a nungta ding hi a cih pen tuninah Tonu Maria pen a tawntunginah nungta ahih maninah eite a dingin zong thu a ngetsak thei hi cih phawk ni. Tua ahih manin tuni lungdamna Lai Siangtho tungtawninah eite in Tonu Maria zahtak siam ni. Kha Siangtho tawh i kidim le Tonu Maria pen thupha ngahnu a ci ding hi a, Tonu Maria i phat thei ding hi. Tua bek tham loinah Tonu Maria inah a si hi lo a, a nungta, tawntung nuntakna a ngah numei hi cih phawk inah, tuninah eite in zong Topa Jesu a um mite khempeuh inah a si hi lo a, a nungta ding eite zong ni khat ni cianginah Topa Jesu mah bangin, Tonu Maria mah bangin tawntung nuntakna a ngah dingte i hihna thu phawk in, tuni lungdamna Lai Siangtho sungah Tonu Maria in Kha Siangtho tawh kidim ciangin lungdamin Pasian phatin a khang a khangin mi khempeuh in kei thupha ngahnu hong ci ding hi a cih kammalte phawk inah eite in zong Tonu Maria thupha ngahna thu phawk in tua sungah i nuntakpih zawh nang, i nuntaknate ah Tonu Maria i etteh zawh nangin hanciam ni. Tua bek tham loinah Tonu Maria belin zong thu ngen ni. Amah in thu ngetsak le kingah phadiak hi. Bang hang hiam, mi siangthote thungetna, Lai Siangtho sungah the righteous man ci, a citak a thumante thungetna pen Pasian in za hi ci. Tonu Maria in a citak a thuman bek tham loin mi siangtho ahih manin leitung mi khempeuh sang citak zaw, vanglian zaw ahih manin ama thungetna pen Pasian in nial ngei lo ahihna, a tapa Jesu in zong nial ngei lo ahihna thu na lamdang lah nading a kilahcilna Kanaan mopawi panin zong i thei khin hi. Tua ahih manin tuni hih Lai Siangtho thute phawkin i nuntaknate sungah Tonu Maria etteh in Pasian min a phat siamte i zawh nang hanciam ni. Tua bang i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.